jeunesse. Monsieur L. Laurent Pichat. La jeunesse, à l'heure où nous sommes, doit rendre l'espérance aux hommes. Elle, Laurent Pichat. Oui, nous sommes les fiers, nous sommes la jeunesse. Le siècle nous a fait tristes, vaillants et forts. Condamnant sans pitié la peur et la faiblesse, nous plaignons les vivants sans gémir sur les morts. S'il tombe de nos yeux quelques 20 pleurs de femmes, nous les laissons couler paisibles. Mais, après, meilleur, nous voulons voir plus haut monter notre âme, des larmes à l'espoir, du progrès au progrès. Nous aimons la justice et la clémence sainte. Nous poursuivons le mal plus que le malfaiteur. Nous embrassons le pauvre en une ferme étreinte, afin qu'il sente un cœur de frère sur son cœur. Arraché au repos, lancé dans la bataille, par un pouvoir secret qui nous importe peu, nous vivons, chacun de nous lutte et travaille, adressé sur l'autel la liberté, son Dieu. Loin de l'humilité, la doctrine inféconde, qui fait courber le front à l'auguste vertu, c'est pour vivre debout et citoyens du monde que nos pères, martyrs saignants, ont combattu. Et nous qu'ils ont grandi au fond des cieux splendides, nous pouvons, par-dessus les monts de l'horizon, par-dessus l'amas des préjugés stupides, entrevoir l'éclatant lever de la raison. Nos aînés sont tous là, devant nous, sur la route. Mais l'un d'eux quelquefois s'arrête pour mourir. Parfois l'un d'entre nous, pâle, chancelle et doute, et la foule en révolte et lasse de souffrir. Alors, vous le savez, vous, soldats jeunes encore, penseurs aux champs superbes et mâles travailleurs, où nos larmes rayonnent en attendant l'aurore qui doit illuminer notre nuit de malheur. Alors, sœur du devoir, confiant dans son âge, un volontaire est là qui sort des rangs épais et jette un cri vibrant d'amour et de courage. Poète du combat, combattant de la paix. Un poète de combat, puisque la vérité sublime vous embrase d'un saint désir et vous pousse à combler l'abîme que notre siècle doit franchir, puisque le beau nom de justice fait resplendir votre drapeau, puisque vous tenez pour la vis les clous tout près et le marteau, puisque vous rêvez pour la ville la mort des préjugés railleurs, puisque le héros qu'on exile a lu votre amour dans vos pleurs, puisque vous avez l'espérance d'admirer un nouveau soleil qui ressuscite notre France, ou l'illumine à son réveil. Acceptez mon salut de frère, car je veux vous suivre au combat, et porter aussi la bannière quand vint la tyrannie à bas. Mes aînés, vous jouez un rôle aussi grand que je suis petit, mais sur la vôtre, ma parole s'aiguise et le temps me grandit. Hier j'ai dit salut au poète qui nous guide vers l'avenir et fait marcher à notre tête sa pure gloire de martyr. Aujourd'hui, salut aux apôtres qui vont prêchant la liberté, tombant les uns après les autres, seuls prêtres de la charité. Salut. J'ai voulu vous connaître et vous dévoiler mon amour, mes frères, car bientôt peut-être, je vais me lever à mon tour. Oh, puis sais-je, dans la bataille, que j'engagerai dès demain, grandir assez ma courte taille pour presser vos mains dans ma main.
le bas, Madame A.T. Joanne a 6 ans. Hier, c'était un ange encore. Ce n'est plus qu'une enfant d'Ève. Le ciel colore, portant de son regard caressant, car Dieu regarde face à face l'innocent. Elle est pauvre, elle est gaie, à la fois rose et blanche. Elle a les mouvements de l'oiseau sur la branche, et sa voix est un chant éternel. À la voir, le plus désespéré d'un pur rayon d'espoir sentirait resplendir son âme, comme brille la mer sous le soleil. Cette petite fille, hier avait tout de l'ange et rien de l'être humain. Aujourd'hui, le travail vient d'étreindre sa main, car aujourd'hui, c'est tout de bon qu'elle travaille. Elle a l'air grave, l'air attentif, maille à maille. Le fin tissu d'un bas s'allonge sous son doigt. Et le poète dit, triste de ce qu'il voit, riche, une fille joue à vêtir sa poupée, à couvrir ses pieds nus, pauvre. Elle est occupée. Ah, que de peine prit l'aïeul aux cheveux blancs pour la mettre au labeur. Entre ses doigts tremblants, elle tenait les mains inhabiles. La vieille tricotait lentement, une aiguille à l'oreille, et dans ce long travail monotone du bas, Joanne pressentait notre vie ici-bas. Humble tricot du pauvre, au poème de femme, sympathique témoin des douleurs de son âme. Regardez un instant la bonne femme. Elle a vécu 80 ans, telle que la voilà, allant dans la forêt glaner le bois qui tombe, filant, faisant la soupe au tricotant. La tombe doit la prendre au travail, et la fillette aussi. L'existence du pauvre et sa mort sont ainsi. Les hommes vont pieds nus, mais la femme tricote, toujours, pour son mari, pour ses enfants. Et l'autre se bouche le pain pour eux. Elle voudrait leur mesure avec plus de bien-être, et mourrait heureuse s'ils marchaient un jour sur cette terre sans déchirer leurs pieds. Ô richesse, ô misère. Hélas, pendant ce temps, dans les grandes cités, la vapeur jette un cri rauque de tous côtés. Prends soie et coton blanc, saisis d'épaisses laines, recueillis à grands frais sur des plages lointaines, et, travaillant avec son long cri douloureux, vend des bas de fabrique aux riches paresseux. Saupérieux, à l'auteur des Misérables. C'était un saltimbanque leste. Sa vie était un carnaval. Son costume d'un bleu céleste scintillait d'astres en métal. Il avait le poing sur la hanche. Sa colombine, verte et blanche, l'admirait d'un air orgueilleux. Mais sa paupière était baissée, et l'on eût dit qu'une pensée germait en larmes dans ses yeux. Jamais, dans les plus grandes fêtes, Buffon ne s'éleva si haut. Il faisait se dresser les têtes vers le ciel à son moindre saut. Sur ses joues maigrées et blêmes, sous son rire blafard qu'on aime, sauvage, perçait la douleur. Il contenait dans sa poitrine toute une tristesse divine. Il souffrait, lui, le bateleur. Allons, le spectateur trépigne. Allons, gai pantin. En avant. Et si tu veux manger, sois digne de ton voisin le chien savant. Ah, si l'on connaissait les causes, si l'on pouvait de toutes choses voir le fond à travers la nuit, savons-nous où plane ton âme, sur ces tremplins où l'on t'acclame, savons-nous ce qui t'a conduit? Bah, qu'importe la multitude, fais-la rire, même en pleurant, dans une grotesque attitude. C'est drôle, un visage navrant. Il vient, il bondit, il s'enlève,
Sa douleur, à lui, n'est qu'un rêve. Plus que jamais leste et hardi, du haut de ce corps détendu, feignant une chute éperdue, le saltimbanque est applaudi. Comme il roule à travers l'espace, comme il est gracieux et fort, mais tout à coup la corde casse, et l'on relève un homme mort. Que voulez-vous que je dise? Cela vous coûterait bien peu de délaisser enfin l'Église et de vous rapprocher de Dieu. Vous écrasez les grandes choses sous un niveau matériel, sans baisser les yeux vers les roses, sans les élever jusqu'au ciel. Vous inventez des saintes vierges, tout en marchant dans les pudeurs. Vous portez à la main des cierges et la nuit noire au fond du cœur. Si vous le vouliez bien, mes frères, ancrés dans la félicité, vous abdiqueriez vos colères pour la simple fraternité. L'humanité, blanche et nouvelle, dressera un front triomphant sous l'azur, clémence éternelle. Nul ne gronderait un enfant. Les enfants auraient tous des mères, ils pourraient se chérir entre eux, sans se mêler à des misères, sans ternir le ciel de leurs yeux. Les enfants feraient leur murmure, comme les oiseaux et les vents. La mystérieuse nature serait comprise des vivants. Je vous le dis, moi, je vous aime, frères. Je voudrais vous voir tous, debout dans un amour suprême, jamais humble, mais bons et doux. Non, l'homme rampe dans la fange, lui qui pourrait, juste et béni, entr'ouvrir ses deux ailes d'ange et s'élancer dans l'infini. À Lamartine. Le temps heureux n'est plus où rayonnait la Grèce, où Périclès vivait, étoile du plein jour, où les peuples, ardents de force et de jeunesse, voyant un Dieu partout, sentaient partout l'amour. Le temps est mort des couronnes civiques, où l'on n'oubliait plus le poète vainqueur. Il est bien mort, ce temps des vieilles républiques, qui payait largement les cœurs avec le cœur. L'orgie en ses festins n'a même plus de roses. Les âmes sont de cire et les fleurs de métal. Des dieux et de l'amour, il nous reste deux choses: la pâle indifférence et le désir brutal. Les jeunes d'aujourd'hui vaudraient-ils ceux d'Athènes? Eux qu'on voit, dédaigneux du juste en cheveux blancs, récolter ces moissons hâtives de leurs graines, des nouveau-nés déjà blêmes et tout tremblants. D'autres l'ont dit, plus rien ne bat dans les poitrines. Et s'il est quelque part, triste, sur les sommets, un héros de jadis, meurtri de nos ruines, et tel que notre temps n'en verra plus jamais. S'il reste un grand poète, et s'il reste un grand homme, au miracle, si grand qu'en un dernier effort, la foule, par hasard, s'en souvienne et le nomme un dormeur réveillé, l'insulte et se rendort. Ah, comme il faut vouloir, pour garder l'espérance. Père, des bruits confus sont venus jusqu'à moi.
On a cru t'émouvoir et troubler ton silence. Mais, te sachant trop, j'ai répondu pour toi. Misère et soleil, me ciel, l'or en picha. Êtes-vous quelquefois, rêveur, passé devant des baraques de bois qui craquaient à tout vent? Il faisait froid et chaud, c'était quelque dimanche. Un être maigre et laid sautait sur une planche. Il riait, il était revêtu d'un lambeau. Homme ou femme, il sautait. Beaucoup le trouvaient beau, et beaucoup admiraient ses paillettes de cuivre, sans songer qu'il riait de la sorte pour vivre. Et si vous avez vu, dites, qu'aimez-vous mieux, du saltimbanque triste ou du public joyeux? Avez-vous traversé jamais de vieilles rues, les femmes en haillons sur vos pas accourus, deux enfants sur les bras, vous ont-elles montré leur misère vivante, et là, le cœur navré, insulté des petits, heurté de quelque homme ivre, effrayé de la mort, pris du dégoût de vivre, n'avez-vous pas songé d'où vient que le ciel bleu brille sans s'émouvoir et sans trahir un Dieu? Pour moi, j'ai contemplé ces choses. Par la ville, j'erre souvent. Je plains notre humanité vile, et je répète en moi que si l'homme ici-bas n'est pas heureux, c'est que son prochain ne veut pas. Le riche est lâche, il faut qu'on jeûne quand il mange, et je contemple alors le ciel, et c'est étrange. Or, hier, j'ai voulu fuir l'homme et marcher vers Dieu. J'ai pris la mer. Le vent chantait sous l'azur bleu, et je songeais qu'il faut que tout esprit travaille à livrer au malheur la dernière bataille. Et je fuyais toujours loin de terre, croyant trouver un peu de paix sous l'espace brillant. Mais je vis des forçats qui ramaient sous la chaîne, des matelots grimpaient dans les mâts avec peine, un vieux pêcheur tendait vainement l'hameçon, et soudain j'entendis un grand bruit. Le canon tonnait, et cette poudre avait coûté des sommes plus fortes qu'il ne faut pour nourrir bien des hommes. Les léviathans noirs étaient prêts au combat. Sur ces monstres de fer hurlait le branle-bas. Alors je détournai les yeux vers la campagne. La guerre, un fort debout sur la haute montagne, disait « C'est moi qui suis le maître tout-puissant. Je veux vivre, je veux des larmes et du sang. » Sombre, je me penchai pour voir au fond de l'onde. C'était confus. Pourtant j'entrevis tout un monde hideux qui roulait vaguement sous les flots, et des yeux terribles, par moments, me lançaient comme un dard leur clarté surhumaine. D'horreur et de pitié ma jeune âme était pleine, et je m'enfuis. Le vent chantait sous l'azur bleu. J'ai gagné la cité des morts pour chercher Dieu. Les cyprès pleuraient seuls quand j'entrai sur les fosses. D'ailleurs, partout la joie ou bien des larmes fausses. Les moineaux francs, nombreux, chantaient devant la mort. J'étais calme. J'étais tout tranquille d'abord. On portait un enfant qu'on jeta dans la terre. Les suivants riaient devant le grand mystère. Ce rire me navra. Là, des tombeaux ouverts attendaient leur cercueil pour être recouverts. Et sur d'autres, ici, poussaient de folles herbes. D'autres étaient chargés de sculptures superbes. Ma tristesse grandit, car
car la société étalait encore là toute sa vanité. Et devant ce néant et ses bouffonneries, ses festons de papier et ses verroteries, indigné, j'ai crié, niant toute vertu. Impassible soleil, pour qui resplendis-tu? Et que fais-tu là-haut à regarder la terre? Et j'entendis les morts me répondre. Il espère. L'aspiration. Mon père Jean Écart, mort le 16 mai 1853. Ne pourrais-je saisir un espoir qui m'apaise, ni voir luire la foi dans la clarté du jour? Dis, ô joyeux soleil dont le rayon me baise, réponds, toi que je sens dans la lumière. Amour, je ne sais si je crois en Dieu, l'azur me pèse. Je voudrais d'un élan crever ce plafond lourd. Depuis longtemps je marche, et la route est mauvaise. Ma fatigue en vain jette un appel au ciel sourd. Pourtant je veux donner à quelqu'un ma prière. Les ailes de mon cœur me soulèvent de terre, sans trouver aucun but à leurs brûlants efforts. Mais, au vague désir quand mon être se livre, je n'ai pu m'affirmer qu'on puisse ne plus vivre, et l'aspiration m'emporte vers les morts. L'historien. Oh, révolution, ma mère, que vous étiez lente à venir. Michelet. Parfois l'historien qui sonde les grands règnes évanouis, ou sur les horizons du monde fixe ses regards éblouis, voyant dans quelle nuit profonde les esprits dormaient enfouis, et quelle tempête féconde les fit surgir épanouis. Cet homme enthousiaste pleure, superbe, impatient de l'heure, où l'ignorance doit périr. Il crie en sa sainte colère, ô révolution, ma mère, que vous étiez lente à venir. Samson, Monsieur Charles Alexandre. Tu dors content, Voltaire, et de ton fin sourire, l'ironique reflet parmi nous est resté. Le siècle t'a compris, la jeunesse t'admire. Toi, tu sommeilles, calme, et dans ta majesté. L'édifice pesant que tu voulais détruire, debout, menace encore l'aveugle humanité. Et, radieux défi, l'éclair de ta satire, de la nuit qui l'entoure est la seule clarté. Nous t'aimons, ô vieillard, ta colère était sainte. Nous embrasserons dans une immense étreinte les colonnes du temple où règnent les faux dieux. Les Philistins mourront sous les ruines sombres, mais Samson, cette fois, surgira des décombres, avec la liberté vivante dans ses yeux.
visite à l'arsenal de Toulon. La forge retentit de longs fracas d'enclume. Tout hurle, tout gémit, et, dans l'antre infernal, sous le souffle robuste, un noir brasier qui fume, est le naissant foyer du splendide idéal. La machine à vapeur, rauque, siffle et s'allume. L'ouvrier sans repos veille dans l'arsenal. Hors d'ici, vain poète, ou jette au loin ta plume. La science, sans toi, doit triompher du mal. Non, j'ai ma mission, car j'ai mon évangile. Si vous êtes l'airain, je ne suis pas l'argile. Je me sens frère aussi des puissants inventeurs. Et seuls ils sont vraiment les citoyens du monde, mais vous laissez leur nom dans une ombre profonde, et moi je les ferai briller dans tous les cœurs. Cincinnatus, hommage aux ouvriers de Bandol. Les temps sont accomplis, l'aube sereine dort, à l'horizon lointain, les paisibles sommets, et la terrible nuit qui nous oppresse encore, doit insensiblement disparaître à jamais. La science a creusé les plus profonds secrets, l'ignorance d'esprit et de cœur s'évapore, et le monde bientôt, de progrès en progrès, ne verra dans son ciel qu'une éternelle aurore. Tous les hommes seront frères, et tous égaux. Ils vivront sous l'azur, bons, paisibles et beaux, n'ayant plus d'immortel que l'enveloppe d'homme. Ni valets, ni seigneurs, tous seront artisans, et les meilleurs d'entre eux se feront paysans, comme Cincinnatus, le plus grand fils de Rome. Deux athées. On dit que nier Dieu, c'est ne plus croire en rien. Cet homme ne sait pas sanctifier le doute, et, lâchement, il a du mal suivi la route, car c'est un sentier rude et serré que le bien. Du moins, humble pécheur, le timide chrétien, brave les châtiments d'un maître qu'il redoute, mais lui ne reconnaît, sous l'éternelle voûte, nul pouvoir assez grand pour planer sur le sien. Maudit soit son orgueil sans fierté ni justice. N'ayant pas peur du juge, il marche dans le vice, en étalant sa honte en face du ciel bleu. L'autre, pâle et saignant, meurtri par la souffrance, s'est écrié soudain, debout dans l'espérance. Quand l'homme le voudra, c'est lui qui sera Dieu. Solidarité. J'ai ceint mes reins, j'ai pris le bâton voyageur, car mon âme souvent n'est qu'une plaie ouverte, et je vais, demandant sans trêve un air meilleur, en tout lieu où l'on trouve une route déserte. Or, hier, j'ai gravi l'escarpement d'un mont, j'escaladais les pics par des sentiers de chèvres. Une étrange frayeur faisait pâlir mon front, quand la nuit, en passant, frémissait sur ma lèvre. Là,
dans les rochers gris, immuables comme eux, s'élève le sapin rêveur auprès du chêne. Les souffles ennemis passent dans ses cheveux, même sans émouvoir sa force souveraine. Sur ces pures hauteurs règne l'éternité. L'horreur religieuse habite cette cime. Et qu'on ait devant soi la nuit ou la clarté, c'est toujours l'infini béant, toujours l'abîme. J'ai promené mes yeux sur les grands horizons. C'était des monts houleux, c'était la mer immense. Et j'aperçus à peine un groupe de maisons. Mon âme alors se prit à pleurer en silence. Mon âme alors se prit à pleurer les vivants, qui sont si peu de choses au sommet des montagnes, que trouble le vertige et qui tremblent au vent, plus que l'épi de blé par les blonds de campagne. Mais, dans un creux de roche, une bête à bon Dieu, confiante, courait sous l'herbe fraîche et douce, et je compris que même en ce farouche lieu, vive, sans nul effroi, l'insecte et l'humble mousse. Et tout à coup j'ai vu, comme je vois le jour, des yeux de mon esprit, la clémence éternelle, et j'ai pu pénétrer l'universel amour, ainsi que l'aigle monte aux cieux, d'un seul coup d'aile. Comme par un miracle auguste, j'ai senti, distinctement, ma vie éparse en la nature. C'est un songe puissant qui ne m'a pas menti. Je suis ombre, je suis soleil, je suis murmure. Je me sens palpiter sous la laine du vent. Je suis le chêne vert, je suis la jeune sève, je suis l'homme, je suis le suprême vivant. Dans tous les vols, mon âme au vol ardent s'élève. Ô feu du ciel tombé dans le sein des cailloux, pistil des fleurs, parfum sacré de la bruyère, je me sens frissonner d'extase comme vous, aux baisers virginaux de la blanche lumière. J'aime, je vis, la mort est morte, elle n'est rien. Allez, vous dont la foi débile s'est éteinte, vous tous qui poursuivez le bonheur et le bien, respirez sur les monts la fraternité sainte. La mer, Monsieur J. Michelet. Concert prodigieux des ondes et des pierres, long retentissement des flots sur les galets, majesté de la mer débordant de lumière, fourmillement profond d'ombre et de reflets. La mer, suprême tombe, est la source suprême. Plongez dans ce soleil, vous trouverez la nuit. Mais la mort s'y fait vie, et dans cette ombre même, un monde se recueille et travaille sans bruit. Là, les plus petits font l'œuvre la plus sublime. Unis et patients, ils montent vers le jour, et bientôt ce labeur qu'emprisonnait l'abîme, le firmament joyeux l'embrasse avec amour. Parfois l'homme ainsi voit surgir quelque île immense, puis d'autres s'écrouler dans le gouffre écumant. Mais la puissante mer, sans repos, recommence les travaux éternels de son enfantement. La mer, la grande mer est semblable à l'histoire. Toutes deux ont leur nuit sans fond et leur clarté. Au-dessous des splendeurs des rois et de la gloire, les peuples ténébreux forgent leur liberté. Et quand des ouragans s'apaisent l'harmonie, l'horizon vaporeux, lassé de se ternir, nous montre, dans la mer au firmament uni, l'humanité mêlée à Dieu, dans l'avenir.
liberté, égalité, fraternité. Mon ami Michel Reynaud. Tout homme est prêtre. Quand nous saurons bien tous que nous sommes des frères, quand l'amour coulera dans le sang de nos cœurs, debout sur les engins des haines et des guerres, quand vainqueurs et vaincus s'embrasseront, vainqueurs, quand, reniant le trône, un roi dira « J'abdique les hauteurs, je dois régner d'en bas ». Quand on aura compris la Sainte République, quand les peuples n'auront ni prêtres ni soldats, quand on ne verra plus sous les splendeurs célestes le théâtre forain, l'auberge aux toits branlants, quand les forts et les grands n'auront plus sur leurs vestes les tatouages d'or des bouffons ambulants, quand l'homme bénira Dieu, créateur des mondes, on dira « Je n'ai pu monter jusqu'à la foi. Ô Dieu qui t'es voilé de ténèbres profondes, laisse-moi seul, je vais, sans plus songer à toi. » Quand les foules, bien haut par l'esprit emportées, jetteront dans l'oubli l'inutile douleur, quand douteurs et croyants et sublimes athées éclairciront les nuits de l'esprit par le cœur, quand la science et l'art par leurs portes divines montreront l'inconnu, la vie ou le néant, quand tous les cœurs auront dans toutes les poitrines la régularité des flux de l'océan, quand nous marcherons tous dans la même pensée, cherchant un seul but, même en des chemins divers, quand vers ce but sera sans relâche fixé toute la volonté ferme de l'univers. Alors viendra la paix, la grande nourricière. Alors plus de patrie, un seul peuple de Dieu. L'égalité luira vivante sur la terre. La liberté vivra splendide sous les cieux. Exil, Monsieur Ernest Morin. J'ai besoin de silence. Oh, ne me parlez pas. J'écoute au fond de moi le murmure d'un rêve. Et j'entrevois au loin, sous les vapeurs, là-bas, la Provence éclatante et chaude qui s'élève. Un souffle amer, pesant, me traverse le cœur. Est-ce toi, folle brise, ou mistral des collines? Est-ce vous dont le vol a pris tant de lenteur, parce qu'il s'est chargé des essences marines? Souffle étrange, parfum qui trouble, souvenir. Toujours et malgré tout tu pénètres mon âme, et tu me fais chanter, et tu me fais souffrir. Souvenir, nom cruel, tout comme un nom de femme. J'ai tout quitté, ma sœur, mes flots et mon soleil. J'ai quitté la nature ardente de Provence, quitté mon fier pays ignorant du sommeil, qui moissonne sans trêve et sans trêve en semences. Tu ne me tendras plus, ma sœur, tes douces mains. Je suis seul maintenant. Je vais tête baissée, et je saigne de voir le peuple des humains, oublier les hauteurs calmes de la pensée. C'est fini. Je suis là, morne. J'ai tout quitté. J'ai fui. Je suis parti sans regarder derrière. Elle n'est plus à moi, la bleue immensité, tressaillant de bonheur, d'amour et de lumière. Je ne vais plus, le front tout pensif, dans les bois, respirer le printemps moureux et sauvage. Je ne suis plus l'amant si joyeux autrefois, des vagues aux yeux bleus qui chantent sur la plage. Ah, que je vous aimais, magnifique sommet, pins et chênes mouvants, collines virginales, cime de la Provence. Ah, que je vous aimais, vous qui montez au ciel mieux que les cathédrales,
pic de Coudon, Pharaon, grand rêveur soucieux, comme vous tentez bien l'escalade suprême, comme vous heurtez bien votre colère aux cieux, révolté au cœur chaste et ferme, vous que j'aime. Ô Provence, aujourd'hui je parle et chante ainsi, et lorsque je t'avais, c'était d'autres contrées que mon âme en pleurant se rappelait aussi, et qu'aussi je nommais sublime et sacré. Oui, par-delà les monts et par-dessus l'azur, plus loin que le nuage et plus haut que les astres, je sais confusément un pays jeune et pur, un pays affranchi du mal et des désastres. Là, l'amour fraternel est de tous bien connu. Là, tout arbre des fruits, chaque enfant sa mère, on ne voit pas un homme errant, débile et nu, manger le froment dur de la pâle misère. C'est le pays où lui la bonne volonté. Ah, mon cœur de 20 ans, comme vous battez vite, au nom de la patrie et de la vérité, tel, au bord de son nid, l'aiglon tremble et palpite. Eh bien, un peu de temps encore, au splendide pays des âmes immortelles, je pourrai vers toi prendre enfin mon essor, quand la mâle vertu m'aura donné des ailes. J'ai, toute cette nuit, fermé tête baissée, écrit, rêvé, c'est bien, et je vais m'endormir. Je suis content de moi. La nuit s'est effacée, c'est l'aurore, mes yeux voient ma lampe pâlir. Puissais-je ainsi, penché sur l'existence sombre, travailler tant que je serai fort, et puis, heureux, lassé de la vie et de l'ombre, voir naître longuement l'aurore de la mort.